Waduh, Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, Eh. maaf maaf kata ya bang. Bukannya saya kagak mau risalah bang. Saya pengen ngucapin abang udah nyerocos aja ke mercon. Ah, baik deh bang. Kalau emang kedatangan saya yang roman kagak berkenan di hati abang, baik deh bang saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tandanya lo orang beragama, burung dari di atas papan. Dia nongkrong makanin tape. Siapa ini saudari semua di depan? Eh, rombongan baru nyampe. Tukang jamu kaki ini kenceng, Bang. Bang gedeng dong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Tolong dong bang, bukain pintu. Enak aja lo kira kok pembantu lo main buka-buka pintu aja. Bang kayu gelondongan kayu cendana sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana masuk di markas komando Jenny kudu permisi banget begitu, Bang. Wah. Oh, jadi pakai permisi sekali bang. Bener, Bang. Bang naik andang ke pasar Jumat. Bawa buatan ke Kramat Jati. Betul. Saya datang ambil rombongan dengan segala hormat. Mohon diterima dengan senang hati. Oh, Pak. Kalau niat abang baik tentu kita terima. Bang makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemarin atau apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Bang ambil tunjangan di rumah Bang Ojek, pulangnya jauh ke pasar Cikini. Kalau bukan lantaran kunjungan Kapusjat, kagak nanti saya rombongan datang ke sini. Lantaran apaan? Kunjungan Kapusjat. Oh, jadi lantaran kunjungan Kapusjat abang baru mau datang kemari? Iya bang. Bang, kalau soal kunjungan-kunjungan mah gampang-gampang aja bang. Kembang putih, kembang saman, pohon salak banyak durinya. Hati para komando di sini belum berkenan kalau boleh bang bon syarat buat dirinya. Tahu, ah. Ya iya bang. Bang paling enak semur tahu, dimakan enak rasanya. Betul. Nah kalau boleh saya tahu apa persyaratannya? Jadi abang mau tahu yang namanya syarat? Iya. Udah lumping dari Tangerang ke depan mati cari menantu. Pasang kuping abang biar terang nih. Rubuhin dulu batalion Jenny punya palang pintu. Yang mana? Nih orangnya bang. Coba gue lihat. Kasih tahu bang yang namanya palang pintu. Kasih tahu bang. Siap. Oh jadi abang palang pintunya? Iya. Mau abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta, apa patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya orang ini cuma satu yang belum ada bisa kalahin. Musik. Musik. Oh udah ganti. Cukup. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Palang pintu getar. Oh palang pintu gentar. Iya. Yang begitu gue juga ada. Mana bang? Lurus bukan sembarang lurus. Betul. Lurus bambu di sumur batu. Bener. Ini jurus bukan sembarang jurus. Gue nggak punya palang pintu. Bongkar nih palang pintunya. Iya. Iya. Bang bulan roa jangan dihitung baca raminya kudu pelan-pelan. Ayo malu ama arwahnya Bang Pitung kalau anak Betawi kagak bisa ngaji ama main pukulan. Hop. Jangan banyak-banyak. Apa? Panas. Ah kalau begitu mah pok ame-ame belalang kupu-kupu. Taprok biar pada rame nih jagoannya kita adu. Udah ada yang jago gua jago aja. Jadi lu yang ngadepin gua. Ah, udah pasti. Lu mau pantun dulu, mau kelahi dulu? Bekelahi jadi, pantun jadi. Ada pantun lu? Ada. Wah. Ah, Bang Jakarta kampungnya Betawi tempat orang mencari makan. Gua kalau ngadepin lu kagak lari ntar ucus lu gua kerja berantakan mau. Bang, lu jangan sembarangan, Bang. Ini panas. Bukannya apa? Tolong beliin juragan saya peci hitam buat dia pakai ke pesta hajatan. Maksudnya? Saya benci yang namanya berantem, mending kita jalin tali persahabatan. Jadi maksud lu ngajakin damai? Ngajakin damai. Damai nih. Ah, begitu. Damai dong. Eh, bohongin gua. Jangan kata lu temen gua dong, gua bohongin. Kagak diboncengin bentar. Ah, gimana bang? Apa yang udah paling masuk rombongan saya bang? Cukup deh bang. Ini gue mau nanya sebenarnya nih bang. Ini yang abang bawa rombongan siapa nih bang? Bang, saya datang ke sini bang, ame rombongan Bapak Mayjen TNI Abi Ismawan. Oh, jadi yang abang bawa Bapak Mayjen TNI Abi Ismawan? Iya. Nah elah, kalau itu mah emang orang yang lagi ditungguin bang. Iya. Ah kalau gitu masuk nih bang. Kagak lama-lama emang udah ditungguin bang Bupati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.